Pues, buenas tardes, yo soy Alexandro del Piero Olmos Arango y mi compañera Mira Lisbeth Landeo Rojas. El tema que nos tocó exponer es sobre bosque tropical del Pacífico. Como objetivo tenemos conocer el impacto ambiental del bosque, tenemos como las consecuencias, las causas, características y más. El bosque, también conocido como selva, es una región ecológica que se extiende a lo largo de la costa del Océano Pacífico, en varios regiones o países como de América Central, del Sur, y se caracteriza por su alta biodiversidad, como lluvias abundantes y temperaturas cálidas durante todo el año. Y bueno, como importancias, tiene una gran importancia ya que equilibra la ecología y proporcionan diversos servicios ambientales a la sociedad. Es decir, como producir oxígeno, permiten que el agua de lluvia se filtre al subsuelo y recarguen los mantos acuíferos, manteniendo los suelos fértiles al producir materia orgánica. Son el hogar de diversos animales, también nos proporciona madera y materias primas para fabricar medicamentos, resinas, entre otras cosas. También se encuentra flora y fauna. En biodiversidad tenemos la región una, una enorme diversidad como plantas y animales. También podemos encontrar una variedad de especies de árboles, plantas epífitas como orquídeas, bromelias u otras plantas más. Y en una rica vida animal que incluye mamíferos, aves, reptiles, anfibios e insectos. Por acá tenemos una imagen de unos monos. Bueno, en la región de Tumbes, la agricultura comercial es el mayor impulso de la deforestación. Casi a las tres cuartas partes de toda la deforestación tropical entre 2000 y 2012. Aproximadamente la mitad de esa pérdida forestal tuvo un lugar ilegalmente. Y asimismo, en ese caso, que fue en octubre del 2009, se publicó, durante un informe, identificación y sistema, sistematización de la fuente de contaminación de la cuenca, Huyango-Tumbes, donde se identificaron las principales fuentes de contaminación de toda la cuenca, incluyendo la zona marina costera, en el cual se localizaron botaderos, vertimientos de aguas residuales, industrias y los puntos de vertimiento mineros de la cuenca alta. Eso es en Ecuador. Aunque no pertenezca al ámbito de estudio del presente, son fuentes contaminantes al considerar para la cuenca baja, donde se contamina y considera que la cuenca baja se encuentra en los ríos Tumbes y Zarumilla, cuyas aguas abastecen las demandas de consumo poblacional y agrario tanto el Perú como el Ecuador. Han sido objeto de las preocupaciones de las autoridades por la calidad de sus aguas y no solo los vertimientos sin control, sino también por las actividades que se desarrollaron en la parte alta. En el caso del Tumbes, que genera la pérdida de hábitat y contaminación de sistemas acuáticos. Causas del impacto ambiental. Una de las causas es la deforestación. Aquí podemos ver que la expansión de tierras agrícolas y pastizales para la ganadería ha llevado a que la tala masiva de bosques se realice con más frecuencia. Asimismo, la tala de árboles para obtener madera, como legal e ilegal, es una de las principales causas de deforestación. La urbanización y desarrollo estructural. La construcción de carreteras, represas y desarrollo urbano fragmenta los hábitats y facilita el acceso previamente inaccesible, acelerando así la deforestación. La extracción de recursos naturales. Aquí podemos ver que la extracción de recursos minerales como los metales pesados, el arsénico, el cobalto, el oro, el plomo, el cobre, son obtenidos a través de la excavación de rocas.
Y esto de alguna manera también afecta al contacto, al hacer contacto con el río, provocando así la contaminación en los ríos. Una de la explotación también es el petróleo. Al ser extraído este, también contribuye con la destrucción del bosque. Cambio climático. En el cambio climático podemos ver que se ha dado varios cambios a través de las precipitaciones y las temperaturas que pueden alterar la dinámica del ecosistema, afectando así la biodiversidad, que son como factores externos también fenómenos climáticos extremos como tormentas e inundaciones. Pueden causar daños directos al bosque. Prácticas agrícolas insostenibles. En las prácticas agrícolas insostenibles podemos ver que es más por el uso intensivo de pesticidas, fertilizantes que contaminan el suelo y el agua, afectando así la salud del ecosistema. También se puede ver que la práctica de quemar áreas forestales para despejar las tierras agrícolas puede provocar incendios forestales descontrolados. Un ejemplo de este podría ser en los últimos años que se ha ocasionado, ¿no? ¿Cuáles son las consecuencias? Las consecuencias es la pérdida de biodiversidad. El bosque tropical del Pacífico tiene en toda su expansión animales que son únicos en su especie. Con la destrucción del hábitat lleva a la pérdida de estas especies, tanto animales como vegetales. La pérdida de especies clave puede alterar las relaciones ecológicas, afectando así toda la cadena alimentaria. También podemos ver el cambio climático. El aumento de emisiones de CO2 contribuye, bueno, en este caso la deforestación, contribuye al aumento del dióxido de carbono en la atmósfera, acelerando así el cambio climático. Y la pérdida de los bosques disminuye la capacidad del planeta para poder capturar y almacenar carbono. Impacto en comunidades locales. Aquí podemos ver que las comunidades indígenas y locales que dependen o dependían de los bosques para su sustento se ven disminuidos a pasar de los años, afectando así su modo y calidad de vida. Y esto conllevando a que se realice o que puedan cambiar de hábitat, no puedan cambiar, desplazarse de las áreas, provocando conflictos sociales. Las comunidades, en este caso los indígenas o las comunidades que se encuentran en esos lugares, no están con la capacidad de articularse en el ciclo económico de venta de servicios para los operadores mineros. Y esto afecta sus actividades tanto económicas, en la agricultura, en la ganadería, en el ecoturismo y en las concesiones forestales. La degradación de suelos y recursos hídricos. La deforestación y las prácticas agrícolas insostenibles provocan la erosión del suelo, disminuyendo su fertilidad. También podemos ver que la tala de árboles y la minería pueden contaminar los cuerpos de agua, afectando tanto así al ecosistema como también a las comunidades, en este caso las comunidades indígenas. Podemos ver que en la degradación de suelos, una de sus consecuencias es también la destrucción de las fuentes de agua y alteración del cauce de los ríos, provocando así su disminución y la contaminación en ella también. Aumento de enfermedades. La destrucción del hábitat puede aumentar el contacto entre el humano y también con la fauna silvestre, facilitando así la propagación de enfermedades zoonóticas. ¿Qué quiere decir? Enfermedades transmitidas de animales a humanos. Bueno, hemos llegado a la conclusión.
hemos llegado a la conclusión de que se deben promover prácticas sostenibles para desarrollar fuentes de energía renovables, reducir las emisiones de gases de efecto invernadero, mejorar la gestión de residuos y aumentar la concienciación medioambiental para proteger el planeta y garantizar el futuro, un futuro saludable a las generaciones venideras. Es importante la participación e inclusión de las comunidades locales, especialmente de los pueblos indígenas, que poseen amplios conocimientos tradicionales sobre los bosques. Es crucial para el éxito de las medidas de mitigación del cambio climático. La urbanización, desarrollo infraestructural debe ser sostenible, respetuoso con el ecosistema, gestionando el cuidado de calidad del agua, aire y suelo. Gracias. Bueno, eso es todo sobre el tema del bosque tropical y pacífico. Gracias.